I Chandelli kapamda zingkum 12 kaire. Ina hili pamlaga tamkaphai kakāne kachangkhatva, kha thāda tamkuphailaga Chandigarh apam hi ringphao, kala hiwui eina mazatshokrar thuda thāda hiwui eina phone da ot sāthuikahaina kasāne. I hi hotel management kakhuine kachangkhatva, kha arui ina sāda khaleiva thāda manager plus accountant sālaga pamda khaleine. Arui hāngda khalei hili arāli yangakha na hi ngalākhuikahai kasāla? I hi ngalākhuida zingkum 6 kaire. Zingkum 6. Now, then future li Chandigarh hili pamvāphara da leika, maningakha ot hili kha sālaga unghaora da machukda leikhala? Arui chamva i ramli thāda settle ungsāhaora da va maphaningne. Okay. Chiakhava ina machukninglaga ara naola leihao. Chitungli naowui education hila thāda hikathāli minika, mikhava phāmeinika dala machukkhuida. That's very good. Chieina naoli hili brought up sāngaida khalei kasāne, education wui shong eina. Nashipa naniwui intention chi mathāna. Laga 2016 to 17 wui term chi thāda president kasā samphangai. Kala ishi Tangkhulnao hi Chandigarh li pamda khalei family thāda pamsāra da. Okay. Ringphāna kaji. Okay. Khangatei kajine. Hiwui mibing hili, ishiwui mi hi khangama khangashao thāda maleilākla. Lairik katamnao maningla, i thāda tamkhui 10+2 tamkhuihao, graduation kuphao. Laga hili ot sālaga hili kapamki jiakha chiwui job opportunities va kathā mameikhala? Kachikathāna, as amei i chili ot kasāngaida leiwo, jishi jina kalu jiakha makalu jirakhala? Mapamnao akha thisanglaga, hospital li rāthisanglaga thāda, amingla Tangkhul, thāda Tangkhullila mingle masāthu. Chieina a hili zatda jila matheithumda, thāda ithumla a khipākhala matheisāpapamthu. Chieina a hi thihailaga hospital li pamlaga khipāna identify vāsākhavai maleithu. Chieina photo kathā vākapkhuilaga, thāda ramli chihongmi khira sā chieina thāda ashi sāsai. Chi atam chi thāda ina khiwui eina thāda maringphāthu khala jiakhava, ithum Tangkhulnao akhane. Kala thāda ishi Tangkhulnaolila mingchan masāthuda, thāda Tangkhulwui aming eina ithum mavāngachonsei, kha individual eina vāngachonsei da khavāpa chi, thāda i chi ringphālāk majithumane. Okay. Jiakhava, hikathā atam hili ithumwui union leida khalei hi, thāda registered kasāmangli yangthuihao, record li aming kazangmangli yangthuiakhava, thāda shimkhur kaibing, Rongsonao kaibing vang. Ina ning sāzameithui kaji akha lei. Okay. Jiakhava, aruihon Tangkhulnaobing jihaosei. Thāda iwui akato lapai, i akato kachangkhatbing lapai, thāda ili nganuikhameibing jihaosei ara. Athum shokkahai, thāda ithum nganuilakhava, thāda ava avānala tammipam kala, thāda ojābingna tammipamda achei arei kaji hi Tangkhulnaobing leilāk eina theikhuisai. Kha ina aruihon machukvāyanglaga Tangkhulnaobingli lapai, kha khanuithotbing hi, thāda achei arei hi khavāthaomeida da shānkhui jine. Khanuithotbing hi. Leishiya Tangkhulnaobing, aja zimiksho hi iwui chānphei hili Chandigarh li kasāngkha pamrāhai, kala Chandigarh Katamnao Longwui President sākasā Mister Themthing Yangya. Na hi Phungchamwui eina ya? I Paorei eina. Hey, Paorei eina la. Okay. A hi Paoreiwui eina ne, kala aruirui a hi salon akhali manager sāda ot sāda khaleine. Chieina aja hi ithum hi puja atamla samphanghao. Chieina thāda iwui ngasotnao hi Chandigarh li yaothuizangsei laga, yaothuizanglaga, aja Chandigarh li zanglaga, lamhangnao hili yaothuirālaga thāda, as thākha Chandigarh li kapamwui kashok kazang khararchan sāsei da ina kashina kahāng chieina ana mathān thuthup eina mamayāngailāk eina mayāmihailaga arui ini khani hi khararchan sāda khalei kasāne. Chieina iniwui audience wui vang, viewers bing vang, na akshida na khalatta kha introduce sāmilu jo. Ai, Amekholi ningshi. Awui chānpheili thāda khararchan sākhavai atam khami vangla. Kala rimeithuida iwui amingna Themthing Yangya. I hi Paoreiwui eina ne. I Chandigarh li kapamda zingkum 12 kaire. Ina hili pamlaga tamkhavai kakāne kachangkhatva, kha thāda tamkuphailaga Chandigarh apam hi ringphao, kala hiwui eina mazatshokrar thuda thāda hiwui eina phone da ot sāthuikahaina kasāne. Okay, okay. Aja hi Chandigarh li thāda iwui ngasotnao ini khani hi yaothuizanglaga, As Delhilila pamshonhaida pamrāhaida yaothuivāsa kaji hili ana shuti khuimilaga hithāda thanrālaga lamhāng hili thāda rāpamda khalei sāna wo. Chieina ara ina nali matailāk eina aja thāda hāngkhangai pana yang. Hili na, nawui ot sāda khalei apam chiwui aming mahāngmipaira. Kala chili karankha sāhaira. Ot kathāda sāhaira kala chiwui matangli kha hāngmilu jo. I hi kachangkhatva ina tamkasāwui eina thāda opposite eina vāsāthuikahai kasāna. Okay. I hi hotel management kakhuina kachangkhatva kha arui ina sāda khaleiva thāda manager plus accountant sālaga pamda khaleina. Arui hi Chandigarh liva thāda phaolāk kahai Hairmaster salon, luxury salon li sāda khalei kasāna. Okay. Ishi Tangkhulnao kayāshi sāda leikhala? Ishi Tangkhulnao hi chunglāk eina masāmana kha khani kathumva zangai, kazangva. Okay, okay, okay. Da chili samphangda khalei tolop china ringshaplākda leila? Amei thāda luxury sālāk einava ringkhavai apongva thāda maringrarmana. Kha thāda naongarāli nganaokhavai, kala shimli thāda shichin ngung shichin vāsākhavai, saving sākhavai chao maningsālala thāla, thāda chinaongarāli teoteo yangshapva thāda samphang. Hāngda khalei hili rāli yangkha na hi ngalākhuikahai kasāla? I hi ngarākhuida zingkum tharuk kahaira. Zingkum tharuk. Nao kayākha leikahai? I hi nao akhana, nao akha hi zingkum phangā kahaira iwui naomayara. Aha. Ayarui nursery li, sorry. Okay. LKG li tamda lei. Okay, okay, okay. Oh, phānai, nashipana khi khunaola? Ishipana Tanruinaona. Nani khani hili samphanglaga love marriage eina ungshungka, maningakha shimvak avāvana thāda hāngsangmilaga ungshung sākhala? Avāvana hāngsangkhami changva maningmana kha thāla ini nganuilakha eina chaorali. Aha. Early school kathāli thāda ini 11, 12 la school akhali tamsā. Okay. Chitungli hili college la, college akhali kākhui. Chitungli Chandigarh li pamlaga thāda hiwui apam khamathā eina ngasoda thāda wuklungla chānglok eina thāda leishilāk eina ungshung khangarok kasāna. Laga nana akha mahāngmirang ko, i malaikho eina nali mangahān chi. Na hi, nawui schooling kala college hi kali tamkhuikhala? Chi mahāngrangda kha hāngmino. I hi nganui khang, thāda class 10 da einava iram school eina tamkahai. Iramli NLM Yangrei English School da iram church na run kasā school akha lei. Okay. Chili tamkhui. Kala 11, 12 na Alice Christian Higher Secondary School Ukhrul li tamkhui. Laga chi kuplaga hili Vidya Jyoti University da akha lei. Okay. Chili thāda ithum kaphungnaobing ST bingli khira chi mida yang. Okay, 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 okay. Chi atamli quota leisāda ithumli scholarship li tamkhuikhavai vang thāda chance khami vang thāda i hi hotel management tamkhuikhavai kakāna kachangkhatva. Hotel management la kupkhui kakupva, kala hotel lila ot vāsā kha hotel li ot kasā hi thāda ithum join sāda tharbingli thāda ot hi thāda chotlāk eina sāi. Chiwuivang eina ot chi hotel li chotnai chieina phākhamei pong apong khangateila phāyanghaoshika da phālaga thāda salon nao hilila thāda vā try vāsāyangsei da vāsālaga phone da hili zatchum vāthuikahaina aruiruila thāda hili sāda khalei sāna. Okay, okay. Da Chandigarh li pamda khaleiwui thāda kharing kharakwui matanglila kha hāngmilusa. Ringphāda leika, maringphāka, kathākhala chiwui kashok zangla kha hāngmilusa. I hi city khangateiliva mapamna thāda khangateiliva compare sāda mathei thāda mahāngmara kha iwui vang. Thāda ina theikakhui athishurdava Chandigarh hi thāda second home ungdai iwui vangva. Okay. Chikhava apong khanili thāda ina dailine hāngkai. Chikha environment chikha mathālāk. Okay. Kala hiwui miyurbing thāda Punjabi bing lapai hi Chandigarh li pamda khalei mibing hi thāda mathā mathālākai. Thāda ithumlila thāda pao kashā thākha city khangateili ithum miyurli thāda chipat haowa, or ngalānaoli thāda molest sāmihaowa kaji hi thāda ishi till date ishi Tangkhulnaoli lapai, kala ishi North Eastern naoli lapai, hili chikathāwui khararchanva maleiranga arui rāshungda. Okay, okay, okay. Then future li Chandigarh hili pamvāphurda leika, Maningakha ot hili kha sālaga unghaora da machukda leikhala? Ai, ramva thāda hanung phalungra, kha arui chamva i ramli thāda settle ungsāhaora da va maphaningra. Okay. Chiakhava ina machukringlaga ara naola leihao. Tungli naowui education hila thāda hikathāli minika, mikhava phāmeinika dala machukkhuida. That's very good. Chieina naoli hili brought up sāngaida khalei sāna education wui shong eina. Nashipa naniwui intention chi mathāna khe, kha nao hi chungmeida leira jiakha akhamang hi leira da machukda leikhala? Chila kha kahāng darkar sāda lei. Hai. Chila point ne. Ai, aruiva thāda plan va sāmahungda lei. Kha exact chiva thāda Varena ngarānkhami chili yangungra mo. Okay. Athei chi manglu ya, nawui hili haida lei ya, manglu cho. Hila. Athei hini. Akhava chi mina rākhuihaolu mo. Ai, khim tham. Lithui kahaina. Lithui kahaina. Ina khuirāmige. Laga akhavana ina kashā thākha, kala ini khararchan sāli nana hāngkashok thākha, na hi Chandigarh Students Union wui president la ngasāsā jina. Chieina chiwui otpam kaphungwui ringkashi, ringkaphā chila kha hāngmilu cho. Mai i thāda atam akhali ithum executive li zangmamanlaga 2016 to 17 wui term chi thāda president kasā samphangai. Kala thāda city khangateiwui thāda chotchānglāk eina, kala thāda tuntun chanchan einala thāda ishiva masāmanei jiakhava. Hili ishi Chandigarh liva Tangkhulnaobing hi kachungkha chi katamnao maningmanei. Thāda ot kasānao lapai, family lila mapam chi. Thāda yaron ngalā ot kasānao sāhaida student union akhawui roles kaji hi thāda haklāk eina maleisāmanei chi atam chili. Kala student union wui ot ngarut chila thāda ngavenglāk eina zatsāpamhaida thāda ngalangzālāk kahaila masamphangmanei. Jiakhava atam akhali ithum luira kathā khamayon lapai, or katamnao kathar, or mi ishi Tangkhulnao kathar kharābingli freshers meet mayonkhami. Kala thāda ithum thareo kathāla thāda ramli phanit mayonda khaleibinglila ithum thareo kathāla mayonei. Okay, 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 okay. Thāda activities kasing china thāda kachot sāsai da khuira. Jiakhava Okay, okay, okay. Hili lairik katamnao rālaga admission phāmilu dala ithum Ukhrul einala chunglāk eina marāmanei. Kala hili ishi kachangkhatva ishi Tangkhulnaobing hi Chandigarh wui apam hi khikhala mathei chieina kakhala matheithumnei. Arui Punjab University la thāda India li top university li zang jinei, kachangkhatva. Kha thāda ishi Tangkhulnao hi kachungkhana hili apply la masā, chitungli hili thāda katamnao hi marāmanei wo, ishi. Okay, thāda okay, okay. Akha khani ara rāphok haira. Thāda laga hili, 12, okay, or arui graduation wui vang rāmahungda lei. Arui okay, hani okay. Laga thāda hili katamnao hi roughly kayākha shi kapamda leikhala? Aruirui. As is chiwui statistic chiva exact va matheithura. Kha thāda roughly, roughly thāda. Ishi thāda total Tangkhul katonga mishing hi yangkhava thāda ishiva 200 to 300 lapai. Chimang pamna, chieina ishi Tangkhulnao hi Chandigarh li pamda khalei family thāda pamsāhaida. Okay. Ringphāna kaji. Okay, okay. Khangateiliva thāda khongnai, ina pao kashā thākha. Shim khongnai sāsālala, ai, Tangkhulnaona ji thāla khikhala mingla matheimanei kajila thāda kashā khavai. Kha ishi Tangkhulnao hili pamda khaleibing, Chandigarh li pamda khaleibing hi thāda family sir. Okay. Family thāda ramunglaga maroknaola, somrinaola, akashipla thāda yaora jinei ishiva. Okay. Yaongarok sir jinei chieina thāda chiwui feel chi leida. Ai, hiva ramli thāda ngarāchaida thāda makānshokrarthu jinei. Hiwui mibing hili ishiwui mi hi khangama khangashao thāda maleilākla? Ishi thāda Tangkhul sāshilāk sālala, Chandigarh changliva ngamu ngashaolaga, or police na chithāwui ji, or police na chithāda sāwui ji kajiva maleimanei. Ai, apong akhali domestic violence va leisālapai. Okay, okay. Kha thāda public li thāda ashi yurjatli chithāda vang muthui, or mayangnaoli chithāda vang muda chithāda khon shokhaowa kajiva ishi maleimanei. Okay, okay, okay. Akhavana, lairik katamnao maningla, i thāda tamkhui 10+2 tamkhuihao, graduation kuphao. Laga hili ot sālaga hili kapamki jiakha chiwui job opportunities va kathā mameikhala? Ishi aruiruili yangkhava thāda Chandigarh hi business city va maningda thāda ot samphanga. Ot thāda ringkhavaiva samphanga, kha khangatei city wui thāda. Thāda tolop kachungchung einava masamphangmana. Kha thāda hili kapam, pamkhavaiva thāda kachungkachāna ishi salon li ot sāngaroka. Thāda hairdresser, makeup artist kathā, thāda kachungkachāna hiwuili thāda vāthuiya da. Ishi hi thāda tolop machungsālala ichā ringkhavaiva thāda otpamva thāda samphang, thāda samphang. Otpam samphangvai liang. Kachikathāna, as amei i chili ot kasāngaida leiwo, jishi jina kālu ji ka makālu jirakhala? Ai, iva kālu jira, jiakhava Chandigarh thāda iwui vangva, ina theikakhui athishurdava, thāda ringpailāk kahai city akhana da hāngngai. Okay. Nana Chandigarh li zingkum 12 pamrāhai hili, nawui thāda ringphāmeithei kaji moments khikhala? Thāda ringphālāk eina nana pamkhuikahai, khikha sākhuikahai. Ai, thilāk kaji pamnei, mathei, thāda maleimana vai kha thāda ina arui hāngkahai thāda. Ithum Chandigarh li pamda khalei Tangkhulnaobing hiva thāda family thāda akha eina akha thāda katonga theingarokser. Or ram unglala, ramwui hanla khuiung, thāda khuikāmi chi, marok akhamanglila, akhamanglala, or shomrina akhamanglala, thāda yaoshaingarokla ithum ringphālāk eina kapam chi. Chili thāda chi ringkaphā sāi thāda. Okay. Kha ringshimeithui kaji. Thāda Chandigarh li pamlaga thāda ning sātsameithui kaji, thāda ningli teokha feel kasā khi mamei leikhala, leikha kahāngmilu jo. Chandigarh li pamlaga thāda. Ithum Chandigarh hili pamda khalei ithum Tangkhulnaobing hi Chandigarh Student Union li registered masāakhava, thāda kashok kazang or kathi kasā shoklala mayangsangmimara dava ithum ngazekahai khangazekva. Okay. Kha, zingkum exact va malairo. Thā zingkum phangā mati, kathum mati thuira. Chili mapumnao akha thisanglaga, hospital li rāthisanglaga thāda, amingla Tangkhul, thāda Tangkhullila mingle masāthu. Chieina, a hili zatda jila matheithumda, thāda ithumla a khipākhala matheisā papamthu. Chieina, a hi thihailaga hospital li pamlaga khipāna identify vāsākhavaila maleithu, chieina photo kathā vākapkhuilaga, thāda ramli chihongmi, khi rāsā chieina thāda ashi sāsāida. Chi atam chi thāda ina khiwuivang eina thāda maringphāthukhala jiakhava, ithum Tangkhulnao akhana. Kala thāda ishi Tangkhulnaolila mingchan masāthuda thāda Tangkhulwui aming eina ithum mavāngachonsei, kha individual eina vāngachonsei da khavā pa chi, thāda i chi ringphālāk majithumana. Okay. Jiakhava, hikathā atam hili ithumwui union leida khalei hi, thāda registered kasāmangli yangthuihao, record li aming kazangmangli yangthuiakhava, thāda shimkhur kaibing, or ngasotnao kaibing vangva ningai khamā chi rāshung jida leng, kala inala chi thāda chapchāda chi thāda phaningkhui ji. Okay, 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 okay. Laga akhavana, nashi Tangkhul Christian Fellowship Chandigarh, ya? Hi thāda every Sunday thāda worship leila? Ishi, thāda ishi church, every Sunday church lei. Okay, okay. Chi, service lei, Sunday thanghon. Kala Tuesday thanghon hi kachungkachāna Tangkhulnaova hili salon li ot sāpapamhaoda. Arui, worship yang, worship hi Tuesday thanghonna lei. Chili katamnaobing zatung zatvā sākhavaiva, ishi Christian, thāda fellowship pa china ningtonglāk eina zatung zatvā sākhavaila sāmi. Kala chili thāda rāda khaleibinglila thāda heavy breakfast every Tuesday, ya. Every Tuesday. Chieina ithum vāngaishun jinda. Chieina ishiwui church kākhavai chili sāka, maningakha shimshimli sā jito? Ishi Sunday service va church li sāya, kha Tuesday va every thāda family thāda visit eina ngasoda ishi executive bing rāngarumlaga, or thāda every katong ithum katonga member katonga rāngarumsera, kha rāngarumkavaibing rāngarum, mangarumrarbingna thāda morally support sā. Thākha nashi hi Chandigarh hili thāda church khangatei maleila fellowship himang leida khaleila? Ishi aruiva fellowship himang leida lei. Okay, church maleimana, okay. Ho, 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 ho. Laga akhavana, ara nana shaorāda khalei khanuithotbing, ya? Khanuithotbing, or nali nganuikhameibing, or rarkhameibing sālala, ya, i hi, nana thāda hāngchiphun ngaileikha, kha hāngmilu jo. Aish, ya sakkisai. Ai, arui thāda ina ning sāzameithui kaji akha lei. Okay. Jiakhava, aruihon Tangkhulnaobing jihaosei. Thāda iwui akato lapai, i akato kachangkhatbing lapai, thāda ili nganuikhameibing jihaosei ara. Athum shokkahai, thāda ithum nganuilakhava, Thāda ava avānala tammipam kala thāda ojābingla tammipamda achei arei kaji hi Tangkhulnaobing leilāk eina theikhuisai. Kha ina aruihon machukvā yanglaga Tangkhulnaobingli lapai kha khanuithotbing hi thāda achei arei hi khavāthaomeida da shānkhui jina. Khanuithotbing hi, ya? Chikhava, ai thāda, iwui thāda makakshungla hon, thāda leisāra. Kha ina matailāk eina theikhui, ithum Tangkhulnaobing hi function kathā sāsālala khararnaobingli chair arrange sākhami, or meeting kathā ngarumla phāzat khangarumli khararnaobingli thāda kashak kazā ngarānkhami kaji, thāda ithumva sāngailāksai, kasāla, kala kasāla sāsāpam jina. Kala aruila sādalei. Aruila chikathā opportunity mikha sāphura. Kha arui naoshinaobingli ina yangkhaung atam chitharan chili, athum hi ara chikathāwui otsak chi vātkahai thāda thei. Chieina iva thāda lairik themhai sālala, or chuilāk eina tamkhui sālala, chikathāwui achei arei chiva masālu. Masāngasakngaimana kala thāda chikathāwui khararnaobingli respect khami, kala thāda khararnaoli, khararnao sālāk eina okkathui chiva thāda leingasakngai. Okay, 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 okay. Adao, ara ina nali akha hāngkhangai pana. Ini khani hi rida theikhamasuila maning. Miwui eina phone number khuilaga nali phone sālaga, aja nana iwui ngasotnao ini khani hili thāda ngachonngai reo eina ningtonglāk eina ngachonlaga nawui even shuti masamphangsālala, nana shuti khuilaga hithāda rākhami hiya, iya thāda iwui mirinli thāda mamalairarki kaji ko. Aja nashi ngasotnaobing, nawui ngasotnaobingna hithāda thanrāda khalei, khi kasāda khalei yo. Da khiwui vang eina, aja iwui ngasotnao ini khanili, nawui ngasotnaobing, Yaosang kala Wungreingam nathum hina hiyākha ningtongda thanzat kaji khala? Matailāk eina ishi Tangkhulnaoli hili khararnaola maleithu. Chieina khararnaona, khararnao akha kala Tangkhulli phaolāk eina leida khalei YouTubers kala matailāk eina ithumwui vang nganingmi kaji advocate la ngasāda, thāda ithum vangva, thāda ithumna nganuila matheisā kajina kha theikahai thiliva important sālāk kahaiya mi akha ngasāsai da thāda, ai, chikathā athumna ithumlila hithāda homemade leikhava, ai hiva chikat khikha maningsāla ngalangnao hiva chikat sāhaosei da ithum ngazekkhuila thāda rākahai kasāna. Ya, ningshinai jada phani, iva phaolāk kahai YouTuber la maningmana, phaolāk kahai lawyer la maningmana, kha atam kachida iwui service darkar sāda leiakha, ina kateonaola ngachon kapai leiakha hāngrāmilu thāda ithum. Aja nathumna ithumli ngachonmi kahai thāda, zatmi kahai thāda, iwui capacity ina sākashap chili leiakha, ila sāmilākra chi yarui mangālila chi kahāngna yo. Ara iniwui kupsanghaosei. Kha na aya khui kachungkha sāhai thā ko. Ai. First time shai ka redala shaira khala? I khareva khui mashaisāmano kha, nathumli ngarumla phazālaga mashai ka maringphāmara da kashaiva. Shaiphāhaola. Meithā shaida kahaina. Cho, ara iniwui thāda kupsanghaosei chieina, nana thāda iniwui audience bing, viewers bingli hāngkhangai leiakha, kha hāngmilu cho. Hina kupsang sāsa. Arui ina akha clarify sālāk haowa, athang ina hāngkahai chi. Arui mapumnao thilaga ithumna mavāngachonthua, or union wui aming eina mavāngachonthua kajiva chi ina teomeikha clarify sāngai kaji kasāna. Chikhava chi ithum hili resolution leipapamhaoda, apong akhali resolution chili makaipaimana, executive shong einava. Kha Tangkhulnaobing Chandigarhli rātākhava, or hili rāpamkhava, katongkhanala register sālaga ithum ringphālāk eina family akha sālaga thāda ringrumsei kajiva chi hāngkhangai kasāna. Okay, okay, okay. As, ningshinaire Daothemthing nana thāda atamla chikatmi, lanla chikatmilaga, even office wui eina shuti khuilaga thāda rāmilaga, thāda otram kachungkha nana ngathamilaga iwui chānphei hilila thāda khararchan sāsei chieina mathānthatup eina thāda mayākhami vang changkhat ningshi ringphāya kaji thāda hāngngaiya. Nawui shimkhur kala nana Chandigarhli kapam hili kala mahaimeiranu, mangāvāmeiranu, kala ithum Tangkhulnaowui vangva kannāpai, kankhana thāda shimkhur akha mi akha ngasāranu kaji chi hānglaga, nawui future ringphāmeilu, shimkhur ringphāmeilu kaji chi hānglaga, hina katang sāhaowa cho, ningshi ringphānaiya yo. Ningshinaire cho, ningshi. Thank you so much.